นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามินะมัตถุอาจาริยัสสติเมาชีวิตปิดสิ้นลืมตายเมาหนุ่มดูผึ่งผายแน่ค่าเมาว่าโรคในกายข้าบ่มีนาสามเมาเขายิ่งกล้าก่อสร้างบาปกรรมชีวิตนี้เปรียบด้วยแสงเทียนเกิดดับกลับวนเวียนอย่างนี้หมุนวนดังล้อเกวียนไม่หยุดอยู่นาใครเราจักช่วยชี้หักล้อกงกรรมคนแปลจะแปลยากหน่อย ขอเจริญพรเจริญธรรมแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านพวกเราก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีที่มีครูบาอาจารย์มาให้กำลังใจในช่วงที่ครูบาอาจารย์อยู่ก็คิดว่าคงจะได้กำลังใจพอสมควรแล้วเวลาไม่มากนักก็จะให้ของขวัญเป็นธรรมะหรือเป็นข้อปฏิบัติเอาหลักๆเลยก็ได้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนมากคืออะไรนี่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเรื่องความทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยหรือเรียกง่ายๆว่าอริยสัจสี่ นี่แหละที่พระองค์ทรงเน้นทรงสอนมากที่สุดเนี่ยแม้พระองค์ใกล้ปรินิพพานเทศแต่ละกันก็จะเทศเรื่องนี้เนี่ยทำไมถึงย้ำเรื่องนี้ก็ดังที่อาตมาได้กล่าวเป็น โครงเป็นกลอนอันแรกเนี่ยเพื่อให้ท่านแปลได้ง่ายก็จะแปลออกมา จากบทกวี คนเรามักจะมัวเมาอยู่ในสามอย่างอันแรกที่เขียนเป็นกวีเป็นโครงกลอนนั้นแต่ว่าเมาชีวิตชีวิตดำเนินไปเนี่ยคนเราก็มักจะเมาในเรื่องของชีวิตคิดว่าจะอยู่ยืนยาวอยู่นานเนี่ยคงจะไม่ตายง่ายๆแล้วมั้งเนี่ยก็เลยเพลิดเพลินจึงเรียกว่าเมาในชีวิตคิดว่าจะมีอายุยืนยาวไม่ตายง่ายๆมันก็เลยปิดสิ้นลืมความตายว่างั้นปิดสิ้นลืมตายก็คือลืมความตาย อีกประการหนึ่งว่าเมาหนุ่มดูผึ่งผายแน่ค่าเนี่ยก็ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว ร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็เพลิดเพลินมัวเมาลืมเป็นลืมตายอีกเหมือนกัน
มันเพลิดเพลินกับความเป็นหนุ่มเห็นไหมเห็นคนหนุ่มคนสาวไหมเขาก็สนุกสนานเพลิดเพลินก็ไม่ได้สนใจเรื่องชีวิตหรอกเดี๋ยวอันนี้ก็ลืมตายได้เหมือนกันด้วยความเมาเรียกว่าเมาอันที่สองอันที่สามก็อาศัยความหนุ่มความสาวนี่แหละโรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยเนี่ยก็เลยคิดว่าคงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนหรอกเนี่ยก็เพลินอีกมัวเมาอีกเนี่ยท่านจึงเรียกว่าความเมาสามประการนี่แหละทำให้คนต้องเพลิดเพลินเนี่ยโครงที่สองที่ว่าชีวิตนี้มันน้อยชีวิตนี้มันเปรียบกับแสงเทียนถ้าเทียนสั้นก็ไม่นานเท่าไหร่ก็ดับถ้ายาวหน่อยก็นานหน่อยแต่ที่สุดแล้วก็คือดับจริงเลยว่าชีวิตนี้เปรียบด้วยแสงเทียนเกิดดับกับวนเวียนก็คือมันหมุนไปหมุนมาเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดแล้วเกิดมาก็จะเมาอยู่กับความเมาสามประการดังที่กล่าวแล้วนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้จะทำอย่างไรเนี่ยก็เรียกว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นวัฏทุกข์นั่นเองเนี่ยแต่ว่าหมุนวนดังล้อเกวียนไม่หยุดอยู่นาคือมันเป็นวัฏจักรหรือวัฏสงสารหรือเรียกให้เจ็บๆหน่อยก็เรียกวัฏทุกข์คือมันมีแต่ทุกข์สมกับที่พระองค์ทรงตรัสว่าความเกิดเป็นทุกข์นั่นแหละเนี่ยเพราะเกิดมาแล้วมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่คือเป็นสัจธรรมเป็นความจริงแม้เราไม่อยากได้ยินได้ฟังแต่เราก็ต้องเจอมันหนีไม่พ้นแล้วเนี่ยท่านบางคนก็ไม่อยากได้ยินได้ฟังทั้งที่สิ่งนั้นเราจะต้องประสบเวลาเราประสบจริงๆกับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเราก็หาหนทางออกไม่ได้เป็นทุกข์ด้วยเหตุนี้แหละพระองค์จึงทรงตรัสเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี่อริยสัจสี่ฟังดูก็เหมือนกับเป็นธรรมะที่ลึกเกินกว่าที่เราจะเข้าใจแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อริยสัจในชีวิตประจำวันเรามีอยู่แล้วเนี่ยใครจะปฏิเสธว่าไม่ทุกข์คงจะฟังไม่ขึ้นนะอาตมาก็เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งผมไม่เห็นจะทุกข์เลยเขาบอกคนหลงโลกก็เป็นอย่างนั้นแหละเนี่ยคิดว่าตนเองคิดถูกที่ในคนคิดแบบนี้ก็มีมาตั้งแต่ก่อนนั่นแหละสมัยพุทธกาลเนี่ยที่คณกะพราหมณ์ก็เคยคิดแล้วอะไรชอบใจถึงจะเอาไม่ชอบใจไม่เอาเขาคิดว่าเขาจะได้ในโลกนี้ได้ดังที่เขาคิดแต่ก็ลืมไปว่าสิ่งที่เขาไม่ปรารถนามันได้มีอยู่เนี่ยถามง่ายๆก็ว่าความแก่ชอบไหมไม่ชอบแล้วจะได้ไหมนี่ตอบไปได้ใช่ไหมตอบไม่ได้ความเจ็บเนี่ยชอบไหมเนี่ยไม่ชอบแล้วจะได้ไหมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเนี่ยความตายชอบไหมเนี่ยไม่ชอบแล้วคุณจะได้ไหมตอบไม่ได้เห็นไหมนั่นคือความจริงของชีวิตฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงเรื่องนี้มากถ้าเราเข้าใจความจริงของชีวิตเราจะสบายฉะนั้นความทุกข์พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ไม่ใช่หนีนะหนีทุกข์ไม่ได้หรอกอาตมาบินมาจากเมืองไทยจะหนีทุกข์มันก็หนีไม่ได้มันตามมาอยู่ทุกข์เพราะมีสังขารนี่มันก็ตามมาอยู่มันความแก่ความเจ็บความตายมันหนีไม่พ้นเนี่ยอาจารย์พระองค์จึงทรงให้เราภาวนามองให้เห็นสัจธรรมคือความทุกข์เนี่ยว่าโอ้เป็นเพราะเกิดมานี่แหละมันถึงทุกข์
เนี่ยสาวไปหาต้นตอของมันว่าทำไมมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยโอ้ยก็เพราะมันเกิดถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายเนี่ยนี่พอคิดได้อย่างนี้อ๋อเราต้องยอมรับความจริงก็หาวิธีที่จะดับทุกข์ ก็คือดับเหตุของมัน ในชีวิตประจำวันของเราถ้าพูดถึงอริยสัจก็เห็นอยู่นะหรือพูดง่ายๆเรายังไม่ได้ทานข้าวเนาะทานมาบ้างแล้ว บรรเทาทุกข์แล้วเวลาหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่แหละพอหิวมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมเป็นทุกข์นั่นคืออริยสัจในชีวิตประจำวันนะพอทุกข์แล้วโดยธรรมชาติมันก็ต้องแสวงหาความดับทุกข์7-11อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงไหนก็ต้องมองหาแล้ว หรือซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ต้องมองหา หรือเอามาตุนไว้แล้วก็สบายหน่อยเนี่ยพอถ้าได้กินแล้วมันดับทุกข์เหตุของความทุกข์คือความหิวเพราะไม่ได้กินนะถ้ากินแล้วมันดับทุกข์ได้เรียกว่าเป็นนิโรธทางให้ถึงความดับทุกข์ก็คือนั่นแหละเราเห็น11อยู่ตรงไหน7-11ตรงไหนก็เดินไปหามาหรือเอาใส่ตู้ไว้นี่ก็เรียกว่าถ้าคิดง่ายๆอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะมองเห็นอริยสัจคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นเมื่อทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เช้ายันเย็นเราสามารถเห็นได้โดยการมองเข้ามาด้านในมองที่จิตใจของเราเนี่ยถ้าเรามองเข้ามาที่จิตใจเราก็จะเห็นมันทุกข์เพราะอะไรเนาะเนี่ยถ้ามองดูความคิดมันเพราะความคิดถ้าคิดผิดมันก็ทุกข์แหละถ้าคิดถูกมันก็ไม่ทุกข์หรือถ้าไม่คิดมันก็ว่างสบายใช่ไหมเนี่ยนี่เรียกว่าเรามองเข้ามาด้านในนี่ถ้ามองเข้ามาอย่างนี้ก็ง่ายต่อการปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะหรอกหรือพูดอีกอย่างเรียกว่าข้อปฏิบัติที่ตั้งแห่งการปฏิบัติมันอยู่ที่ตัวเราทุกท่านทุกคนอยู่ที่กายวาจาใจเนี่ยมันอยู่ที่นี่แหละถ้าเรามองเข้ามาตรงนี้เราก็จะเห็นว่านี่มันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเห็นง่ายขึ้นเนี่ยไม่ต้องวิ่งไปไกลไม่ต้องไปถึงเมืองไทยก็ได้อยู่ที่นี่ก็ได้ถ้าเข้าใจแล้วก็มองดูกายดูใจของตนเองเนี่ยความทุกข์กายความทุกข์ใจเนี่ยความสุขกายความสุขใจมันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่ความเห็นผิดเห็นถูกเนี่ยอย่างหลวงปู่ชาถ้ามีความเห็นผิดวิ่งไปที่ไหนมันก็ดับทุกข์ไม่ได้หรอกเหมือนตอนเล่าเรื่องไปธุดงค์คิดว่าในป่ามันจะเป็นที่สงบมันจะเป็นที่ดับทุกข์ก็ไม่ใช่ไปป่าไปเขาไปถ้ำไปทะเลท่านบอกมันก็ไม่ใช่มันก็ยังทุกข์อยู่เนี่ยจนกว่าจะเข้าใจว่าเนี่ยเรามันคิดผิดเฉยๆเนี่ยคิดผิดเขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยถ้าคิดถูกเป็นสัมมาทิฏฐิมันอยู่ที่กายที่ใจเรานี่เองเนี่ยพอเห็นอยู่ที่กายที่ใจอยู่ตรงไหนก็ได้ข้อปฏิบัติแล้วเนี่ยเห็นข้อปฏิบัติเนี่ยก็ง่ายขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดนี่เองถ้าคิดถูกก็เป็นสัมมาทิฏฐิถ้าคิดผิดก็เป็นมิจฉาทิฏฐิแค่นี้เนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็สบายว่างสบายเขาเรียกอะไร let's go ปล่อยไปเลยแหละอะไรมาก็ไปไม่เอาแล้วเนี่ยนี่คือมันอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่พูดโดยง่ายๆนะอาตมาไม่ใช้เวลาเยอะหรอกเอาข้อปฏิบัติง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็จะได้ไม่สับสนง่ายต่อการปฏิบัติเนี่ยเพราะกายใจอยู่กับเราความสุขความทุกข์ก็อยู่ที่กายที่ใจเราถ้าเรามองมาที่นี่เห็นตรงนี้เข้าใจแล้วก็จะสบายชื่อว่า
เกิดสัมมาทิฏฐิประมาณนี้นะเดี๋ยวท่านจะได้แปลให้ฟัง So Lumpur Jundee began by reciting the Namo, which we do as well to begin a Dhamma talk, the homage to the Buddha, the Blessed One, the fully self-enlightened one, and then he added a line, Namatu Acharyasa, so also homage to our teacher, specifically thinking of Lumpur Cha. So Lumpur began with two poems, and this is going to be hard, and he admitted it after he said the two poems. He says, oh gosh, the translator's going to have it hard doing this, but he was correct. Basically a rough translation, and then he goes actually through the rest of the talk and does a line-by-line translation of the poem, just explaining it. But roughly, we're drunk on life and we forget ourselves. We're drunk with this body and this life, and we keep running around. We're intoxicated with youth, and we forget that we'll age. And we're drunk, intoxicated with health, and forget that in no long time, things change and we'll get sick. The second poem. This life is like a candle light. It flickers and it's just like this. And someday it's just going to go out. But ourselves, we flicker and eventually we'll go out as well. That's how it is. And as he said, oh gosh, that's going to be hard to translate. So we're all lucky, we're very fortunate to come here and to be able to receive teachings from the Buddha and from great teachers. Our teachers and the Buddha, the Sangha, can encourage us. That's what we have here, this term, the Kruba Ajahns, the masters, people who've come before us and practiced for a long time. They can give us encouragement, gamlang jai, which is kind of strength of heart. Our time here really isn't that long. We don't have that much time, either for the Dhamma talk or here in this life, but I'll try to give a little bit of a Dhamma gift. So what is the foundation? What is at the basis of the Buddha's teaching, the basis of the Dhamma? The Buddha taught a lot. He had very extensive teachings, but what was the foundation? What was that? At the heart, we have the Buddha teaching the Four Noble Truths of dukkha, i.e. that which is unsatisfactory, that life at a very deep level is unsatisfactory, that there's a cause for that unsatisfactoriness, which is ignorance and craving. There's a cessation, there's an ending of that dukkha, of this unsatisfactoriness. And there is a path, the Eightfold Path, which leads to the end of dukkha. These are called the Four Noble Truths. And this is what the Buddha taught most frequently. And through the ages, so too all of his disciples up till today teach the same thing most frequently. So why is it that the Buddha taught and all of us in these subsequent generations teach this again and again? Why is that? So right now I'll go through just line by line that poem. So in general, you can say that we're intoxicated with three things. One, we're drunk on life. In general, generally speaking, we're intoxicated. We think, or at least we act, as if we'll live forever. We're heedless. We're negligent. We're drunk on life, just thinking that we'll live forever. We forget that our time left isn't actually that long. We forget about death, that it's inevitable. The second type of intoxication is intoxication with youth. When we're young, when we're strong, when it seems like we can do anything we want, we forget the truth. We overlook the truth. We think that we'll be young forever. So we play around and do this and do that. And we forget that life is finite, that our youth is finite, that every day we're aging, every day we're getting older and older. And the third type of intoxication is intoxication with health. We're drunk on our health in the present moment.
and we forget that illness is inevitable with the human body. No matter what kind of practitioner we are, illness is inevitable. We're heedless. For the most part, we're negligent. So that's the first poem, the meaning of the first poem. The second poem is that life is short. That's the heart of it. That this life, this experience is just like the light of a candle, the flame of a candle. In no long time, although it seems to flicker, it seems to be so bright, in no long time it'll go out. And this life is just like that. This life, it flickers, ups and downs, and then it goes out. Death is inevitable, just as is extinguishment. So those are the three types of intoxication and the way that life is like a candle flame. So those intoxications, those are the basis of our suffering, of why we're never ultimately fully happy. You can say that this is the basis of the vata chaka, or the round of rebirth, the round of samsara, or even the round, you could say, the round, this turning of suffering, the round of suffering. You can say that birth leads inevitably to death. The Buddha said that birth is suffering. What does that mean? Why would the Buddha say that birth is suffering? The Buddha said that because once we're born, then inevitably we'll die. It's what's called a Satya Dhamma. And Satya here means truth. It's the Dhamma, or a phenomenon, which is just the truth of the way things are, not just for us, but for all beings. So some people don't want to hear this, don't want to hear about our intoxication with birth, with youth, with health. Just don't want to hear about death. But when we experience birth, then we can't help but experience death. But when you walk this path, and oftentimes even if you just experience any kind of suffering, whether you're Buddhist or not, oftentimes you see this unsatisfactoriness of life and you can't unsee it. This is the dukkha, this is the unsatisfactoriness, the suffering that the Buddha was talking about. And so we have these Four Noble Truths. Fortunately, it's not just all suffering. We have suffering, the cause of suffering, we have the cessation of suffering, and the path. So the Four Noble Truths, they might seem to some people, it just seems like an abstract or a too deep philosophy that people can't understand. But in reality, it's an everyday experience that we can see every day throughout our daily lives. I once had a student who came up to me and said, "What does all this suffering talk about suffering and dukkha? I don't suffer." And really, that kind of perspective really is just one of coming from delusion, just not able to look with and be with and just dig a little bit deeper to scratch under the surface. For the most part, when we like something, we just chase after it. That's a way for us to avoid and not look at the suffering of life. When we don't like something, we run away from it. And when we like something, we chase after it. And so this obscures dukkha. This obscures the unsatisfactoriness inherent in life. So what do? For the most part, we don't like aging. So I'll ask all of you, do you like aging? No. See, he asked as well, but I didn't translate. So he said, well, you can't answer because you don't know Thai. But พวกท่านบอกว่าไม่ชอบความแก่ครับไม่ชอบครับ And he said, next question was, do you like sickness? ชอบความแก่ไหมไม่เอาครับ They said they don't. And the last question was, do you like death? No. So Lumpur said, so try to understand this. Actually look a little bit more deeply, scratch under the surface. So we can't really escape dukkha. So for myself, I flew all the way here from Thailand, and somebody might think I'd be able to escape suffering that way. It's a long travel, it's a long plane flight, but suffering just follows along the way. Can't escape suffering just by leaving Thailand.
So the Buddha taught us to meditate, to cultivate. This is what's called bhavana. This is a Satya Dhamma, the Dhamma of truth. Because unsatisfactoriness is inherent. Why do we suffer? It's because, you could say in one way, it's because we were born. So we search for a way out. Whether we're Buddhist or not, this is what we're constantly doing, is looking for an end to our suffering, big and small. But we don't really know the cause. We don't really know the cause. A good example of this is hunger, a way to see suffering, unsatisfactoriness, dissatisfaction is just in our hunger. This is the daily manifestation of the Four Noble Truths. Every day we're hungry, and that's a daily manifestation of dukkha. But for the most part, we're hungry, and then we eat, and we think that that's the solution. But if food were the full solution to dukkha, the full solution to suffering, then the Buddha would have taught that as the third noble truth, as food is the nirodha, the cessation of suffering. But it's not like that, actually. We have to look deeper. It's this unending hunger of the mind that we can just never fill. So with eating on the physical level, just daily food coming in, going out, there's no true satiation. It's a daily experience. We can't get rid of suffering just by eating. So this is a good explanation, a good example of a daily way to see dukkha. So think about this. Look for the Four Noble Truths. Dukkha, its cause, its cessation in our daily life, because they do manifest this. There are so many examples of the arising, the cessation in the path that we can find in our daily life. From the first thing, as soon as you wake up in the morning, you can start looking. If you know how to look, if you know how to ask, if you know how to think, then you can see these truths in your daily life from the first thing as soon as you wake up. He said, Dhamma Jundee said that if you know how to think, then you won't suffer. If you're skilled in thinking as the Buddha taught, then you won't suffer. Thinking in line with the Four Noble Truths. But for the most part, we don't know how to think. We just gained habits from here, from there, from whatever, and we just think that we haven't really actually put much thought into how we think. So, but when we don't know how to think, when we don't have this skill, then we will suffer. If we know how to think, we won't suffer. If we don't know how to think, then we do suffer. So all of us can practice in this way. And really practice, put simply, is just a matter of three things that are right here, right now, for each and every one of us. What are those three? It's an act of body, speech, and mind. Practice is just a matter of what we do with this body, what we do with this speech, what we say, and this mind. It's right here. This is right view. It's right here. It's right now. You don't need to go to Thailand. It's right here. It's right now. Just waiting for us to see. Luang Por Cha himself, as he was practicing the path, he himself went on a search as well, searching outside. It's a common thing for monastics in Thailand and in the West to go on what's called tudong, or monastic pilgrimage, where you go off to the forest and you practice deeply in the forest. But really, in one sense, this is an external search, which doesn't necessarily lead to the true end of suffering. But we're the same, whether you're a monastic or a lay person, it's the same. We search outside. For monks, we go on tudong, or this pilgrimage. But lay people, what do? You go on vacation. You search outside. You're just constantly searching for something outside of yourself that will satisfy this itch, that will scratch the itch. But really, suffering is an internal job. The cessation of dukkha is an internal job. So think on these things. Skill in thinking is right view, and lack of skill in thinking is suffering, is wrong view. So people might say in the world, and Dhamma Jundee actually used the English, people all around us are encouraging us to go and travel outside, to go search for something else. They say, let's go, let's go. He knew that in English, which is funny.
let's go. People outside say that. But really, we don't need to go anywhere. We don't need to listen to all the voices outside of us which are encouraging us, telling us that we need to go somewhere else to find an end to our suffering. So all of us can just let go and just stay right here. Practice is right here. It's just a matter of sukha and dukkha, of pleasure and of pain, of happiness and of lack of happiness, happiness and suffering. Right here in this body, in this speech, in this mind. This is what we train. So I'll just say for the time being, just say this much and we'll let the translator translate.